Ma bi xêr. Ma bi xêr, şarê ma, ma bi xêr de. Meydan Seyîd Reza, welat rengîn, welato şîrin, Dêrsim ra ma bi xêr. Ma tornê pîrê xo, pîrê ma Seyîd Reza, ez Depi ra amo pîro. Depi, yanî zonê ma di vonê Depi, Tirk ci ra vonê Qerequçan. Toa pê name naw pa Qerequçan. Welatê Depi ra ez amo serdan Dêrsim. Pîro mi to rê, şarê ma rê, tornê to rê sername ardo. Sername 2024. Pêkarê welat ma Diyarbekir no sername emser veto. Mi zî ardo şarê ma rê neşir keno. Zaza û Zazakî pêserokê zonê ma. Zono ke to qise kerd. Tornê ti ewro zafê ci ni zon xo vîr kerdo pîro. Ma tornê to, ma hes kenê welatê ma di ini zonê ma bicîyo. Dewam biko. Çi kar ma dest ra bêro ma ey wazenê biyarê ca. Awê Munzur, çime Munzur ra, Ovacix ra yena war. Pîro wextê şima di na aw vêşî zaf zêd bî. Nika bîya kêm. Bajar bîyê gird, aw kerda kêm, verî awk. Sê verco welatê ma di vewr, vewra sipî no wextê xwu têna koyon di cor de esta. Wextê şima di, ino wext di Dêrsim id 2 metre, 3 metre, belkî 4 metre vor bî. Da inka hetonê ewro 8ê asmê Çile, yan zî ku Gaxan rozên peyîn de, hema zî vor bajar de nêgureto. Têna ser kilayê koyon de esta. Pîrê ma Seyîd Reza, şima ma vîr der ê, ma şima kar û xebatê xo, tornê şima, ma şima donê cuyeye, cuyeyîş, hetanê ma wes bê. Hetanê tornê şima wes bê, ma şima xebatê xo de cuyenenê, şima cuyenê xebatê ma de pîrê ma. Ma heton inî sîstem ra mezelonê şima ey to gor, gorê to, gorê Şêx Seîd Pîran ma ca mekiro, mekirê cayê zîyare, ma rê na dinya cuyeyîş heram bo pîro. To ra hurmet kena. Ez zana ka to vengê ma eşnawênê, vengê ma yenê to pîro. To rehet bê, tornê to rê rêçê to de dewam kenê.